Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwng khe twiduljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung. Nini yango dugrai jora, nini tiyari mairang gana twi, damra kuri do kana twi, aro i choling agi kwrwi, gari thangmaya, aro khe rwjakha. Tabuk tender wngjak, nini Borogachani simi, nini Sontu Jomodar twi, IIT bo thangmannai. Aboni pore chwng nini Athukurini simi yango Mohonbari thanani lama, abo jotto estimate khai rohorjak. Sudu abo simi ya, Radhanagar ba Dumra Karik, Poschim Toma Karik, Purbo Toma Karik no kisa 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 khagwi kaisa kwtal gram panchayat wanjwi kok bai hinkai eke bisi khlai rikha, aboni bumung kha Sipling Twisa bisi. Onek borok sao, are chini jaga bahai naiba, chwngma Duma Karik o tongman se. Chwngma Poschim tano Purbo Toma Karik o tongman se abo ya. Gaon sabha joto chwng khagwi mano, dabi aswkno phaio. Mo musukhe kotor, nini ayang twichakma, abo ayang twichakmani pore ayang tola. Lamilwng. Ika amo twi khlai yang ekta paithak. Ika omono tini chigoni kha khe tabuk dabi to ek loge se ekoi no phaio. Tini jodi o dabi tabuk election ni pore khe mo khakjak tin thang sinai. Omo kaisa village committee office wngnai. Tai kaisa tai khe village committee wngnai. Sonitola o village committee kaisa, yango Tomakari Bortola o kaisa. Tabuk Borgasia, Wabusa, Khampar, abo milwi bo ta kaisa bisi kwtal wngjak kha. Aboni bumung khe Sotrai Twisa. Karon chwng tabuk chini borokni bumungno chwng riya khai, chwng o thaijing je chini sub zonal chairman sama hai. Chini hukumu mukumu je ma bo kwmai thangkha. Tabuk se twrwk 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 risa twilaio, rignai chama twi kanlaio, program wnglai khai kaham kaham thanglaio, Kalibari o khe naithok naithok khai thanglaio, agi amtwi rok kwrwi. Tabuk omoni loge loge chwng tabuk mo Dumra Karik bazar, mo tabuk bazar no, kintu bazar phano aswk kuthum ya. Oro kaisa kwcham tongo. Tabuk TTAADC hapang bai kaisa stall khaijaknai, chaita, hoito pasta room. Pasta room, aboni loge loge tini minister bai kok laijak tongmani, ekdom pura type tup khai, ekdom pura ready khlai tubjak. Minister thangsalap kahai phano, bono ang thangwi rwjaknai. Construction of market stall at Dumrakarik Bazar under, abo hai. Abo hai khaiwi, oro tai kaisa, omo tong sinai no, RCC riwinai, obo bahaino market stall wngnai Dumrakari, obo motamuti chwng final siddhanto nakha. Ka omo hai khaiwi, yani borok thanglai sunani kothin, kosto, school ni master rok, oro panchayat ni staff rok, boni bagwi Agartala ni simi chwngno salaiwi oro kaisa gari Agartala ni direct phaio. Ekdom gono gono yakto regular ma phainai borok sajak.